Shalom Sobat Home, dimanapun teman-teman semua berada. Senang sekali kita berjumpa lagi pada malam hari ini, malam yang sangat indah. Shalom, home friends, and we are meeting you again, and we are happy to see you in this beautiful evening. Sejak dari tadi jam 6 sore sampai saat ini, sampai lebih tepatnya besok malam, Since 6 o'clock in the evening until right now, and of course until tomorrow evening, kita semua setelah memasuki musim yang baru. we are entering a new season. Dan pastinya, apakah teman-teman semua sangat excited untuk musim itu? Are you excited to the new season? Jadi mari malam hari ini saya seperti slogan yang sedang ada yang dari kemarin saya sampaikan bahwa dalam 3 hari yang sudah berjalan di 2 hari yang lalu sampai hari ini puncaknya saya akan membahas terkait Rosh Hashanah. And of course, like what I have been saying, our slogan since 3 days ago until now. So I'm going to discuss and share about Rosh Hashanah. Oke, pastinya teman-teman ada something yang sangat menarik untuk Rosh Hashanah tahun ini. There are interesting things in this year Rosh Hashanah. Jadi mari kita semua persiapkan diri kita lebih kencang lagi. So let us prepare ourselves even more. Dan pastinya adalah kita mau memastikan diri kita untuk lebih memiliki kesiapan hati yang lebih baik lagi. So we are going to make sure that we are having a deep and profound preparation in our heart. Dan khususnya 2 hari kemarin, and especially yesterday. 2 hari kemarin. 2 days ago. I'm sorry. Kita telah membahas tentang Teshuvah dan Teshuvah. We are already discussing about Teshuvah and Teshuvah. Jadinya harusnya kita lebih siap lagi mengenai Rosh Hashanah kali ini. So I believe we are already prepared for today's session about Rosh Hashanah. Perayaan Rosh Hashanah mungkin kita tidak bisa literal menemukan itu di dalam Alkitab kita. Actually, the celebration of Rosh Hashanah is not literally visibly appear in the Bible. Namun kita bisa memahaminya dari beberapa kalimat yang tertera dalam bahasa Indonesia sebagai serunai. But we can manage to find out a couple of words that mention about Rosh Hashanah in Indonesian language called serunai. Dalam bahasa Inggrisnya trumpet. Trumpet. In English is trumpet. I'm sorry. Nah, salah satunya kita bisa temukan dalam Imamat 23 ayat yang ke-24. One of them we can find in Leviticus. Imamat berapa? 23-24. Leviticus 23 verse 24. And verse 24. Okay. Wait for me. Okay, this one. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, katakanlah kepada orang Israel begini. Dalam bulan yang ke-7 pada tanggal 1 bulan itu, kamu harus mengadakan hari perhentian penuh yang diperingati dengan meniup serunai, yakni hari pertemuan kudus. Okay, in English. Excuse me. Okay, in English, it says, say to the children of Israel, on the first day of the 7th month, almost October, you shall observe a day of solemn, sabbatical rest, a memorial day announced by the blowing of trumpets, a holy convocation. Artinya, hal ini sangat-sangat instruktural dari Tuhan. It means that this event is instructional from God. Bahwa ada sebuah perayaan yang wajib dilakukan. There is a celebration that we have to conserve. Ada sebuah pertemuan kudus yang harus diadakan. There is a holy meeting that we need to attend. Dan pasal dikatakan dan ada jadwalnya pula. And there is also a schedule about it.
Tertera pada bulan yang ke-7. It is mentioned in the 7th month. Kalau secara universal, kita tahu bulan yang ke-7 itu bulan Juli. In universally, we know that the 7th month is in July. Tetapi pada kalender Israel berbeda. But of course, it is different in Hebrew calendar. Kenapa berbeda? Why it is different? Karena mereka bergerak sendiri. Because they have their own timeline. Mereka bergerak sesuai dengan apa yang telah Tuhan tetapkan di dalam hidup mereka. They move alongside of what God have already spoken or implied upon them. Israel memiliki 2 tahun baru. Israel have 2 New Year's celebration. Yang pertama adalah perayaan tahun baru berdasarkan kalender raja atau kalender sivil. The first one is based upon civil or king's calendar, yaitu dari bulan Nisan, which is starting from Nisan. Di mana itu adalah bulan bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. It is the month where Israelites escape or came out from the Egypt. Lalu yang kedua adalah kalender berdasarkan pertanian. And the second one is based on agricultural calendar. Di mana pada perayaan pertanian di puncaknya adalah perayaan Rosh Hashanah ini. And according to the agricultural calendar, all the event goes as a peak is Rosh Hashanah. Jadi Rosh Hashanah merupakan sebuah perayaan panen raya. So Rosh Hashanah is a celebration of grand harvesting. Di mana mereka itu benar merayakannya sangat luar biasa. When they are celebrating, they do it in a very amazingly. Karena mereka percaya dan mereka melihat apa yang terjadi. Because they have seen what had happened. Dan mereka sedang menyiapkan diri untuk memasuki musim yang baru, masa panen yang baru. And they are preparing themselves to embrace a new season and a new harvesting. Jadi ini harus kita lihat secara baik bahwa kalendernya berbeda loh. So therefore we need to make sure that we already know that we are talking about different calendar. Khususnya kalau tadi kita lihat ayat 23-nya. If we pay attention to the verse 23rd, dikatakan Tuhan berfirman kepada Musa. It says that God commands toward Moses, yang artinya bahwa sesungguhnya perayaan Rosh Hashanah ini adalah sesuatu hal yang difirmankan Tuhan dan suatu ketetapan dari Tuhan. So this Rosh Hashanah celebration is an event or celebration that God has commanded. Dan di sana katakan hari perhentian penuh. And I can also say is a full resting day. Di mana semuanya harus berhenti dari segala sesuatunya. Where everything should cease from what they normally do. Dan mereka harus meniup serunai. And they have to blow the trumpet. Atau sangkakala. Or shofar. Lalu dikatakan di ayat yang ke-25. And it is also said in the 25th verse 25. I'm sorry. Bahwa janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan berat. You shall not do any labor work on that day. Dan kamu harus mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan. But you shall present an offering by fire to the Lord. Artinya bahwa benar-benar di perayaan Rosh Hashanah ini kita semua tidak boleh bekerja dengan berat dan harus ada korban bagi Tuhan. So therefore it means that in this celebration of Rosh Hashanah, we are not allowed to do a heavy labor and we need to offer something. There should be an offering to the Lord. Kalau kita perhatikan, sebelum mereka melakukan perayaan Rosh Hashanah, mereka melakukan perayaan Teshuvah. If we pay attention, before they celebrate Rosh Hashanah, they also celebrate Teshuvah. Namun setelah perayaan Rosh Hashanah ini, selama berarti dari 9 hari, mereka harus mencari Tuhan dan berpuasa. But after Rosh Hashanah is over, 9 days from Rosh Hashanah, they have to seek for the Lord and they have to fast. Lalu pada hari
pada tanggal yang ke-10 di bulan yang ke-7 itu mereka melakukan namanya perayaan pendamaian. And in the 10th day of the 7th month, they do a celebration of atonement. Is it Yom Kippur? Ya. Dan Okay. yang dikenal sebagai perayaan Yom Kippur. Which is known as Yom Kippur. Jadi teman-teman, ini sesuatu yang sangat unik yang harus kita perhatikan. So these things is unique and important to be seen. Karena ini seperti ada sebuah siklus yang Tuhan mau kita memperhatikan. Because there is a cycle that we need to pay attention. Di mana Tuhan mau kita benar-benar merendahkan diri dan mencari dirinya. Where God wants us to humble ourselves and seek upon Him. Dan bagaimana Dia mau kita hanya berfokus dengan dirinya dan mengingat pendamaian yang Dia lakukan. And where we have to only focus toward Him and also do an atonement with Him and what we have to do and we should do. Jadi teman-teman semua adalah sangat penting sekali bagi kita. So it is important for us, dear friends, untuk memahami, to understand bahwa Rosh Hashanah that Rosh Hashanah bukan sekedar hanya pesan, not only a message tentang apa yang akan terjadi for what will happen di musim yang baru, in the next season, tetapi Rosh Hashanah juga bisa berbicara. But Rosh Hashanah also talks about kita mengistirahatkan diri kita. We resting ourselves. Kita mensabatkan diri kita. We do the sabbatical day of toward ourselves. Kita mencari Tuhan. We seek upon the Lord. Kita mencari jalannya Tuhan. We seek upon His path. Kita mencari yang namanya tuntunannya Tuhan. We seek upon His guidance. Untuk apa? For what? Untuk 1 tahun yang akan Tuhan berikan itu. For the whole year that God is going to give us. Orang Israel benar-benar menjalani hari-hari mereka untuk menyongsong musim baru dengan yang namanya bertesyufah dan berpuasa. The Israelites really seriously do or towards the days for embracing the Rosh Hashanah to the new season with tesyufah and fasting. Jadi teman-teman, therefore, my dear friends, bukan berarti bahwa setelah kita masuk Rosh Hashanah habis itu kita selesai. Rosh Hashanah is not the end. Yang ada malah setelah Rosh Hashanah kita harus semakin mengingatkan diri tentang pendamaian karena darah Kristus. Even after Rosh Hashanah, we need to meditate and contemplate to remember about the body and the blood of Christ. Kita harus sadar banget. We need to be aware, fully aware. Kenapa? Why? Satu hal yang seringkali orang lupakan. First thing that people always forget. Pada saat mereka merayakan Rosh Hashanah. First thing that people always ignore during Rosh Hashanah celebration. Mereka cuma tahu pada saat Rosh Hashanah meniupkan shofar. What they know is they need to blow the shofar during the Rosh Hashanah. Namun mereka lupa. But they forgot. Kenapa? The reason why we have to blow the shofar. Bukankah tertulis? Isn't it written? Bahwa sesungguhnya ketika Tuhan Yesus datang yang kedua kali, para malaikat akan meniupkan shofar. Then when Jesus came for the second coming, the angel will blow the shofar. Hal ini berarti. This means bahwa sesungguhnya Tuhan, therefore God akan datang kembali. Will come again. Dan perayaan Rosh Hashanah ini berbicara. And Rosh Hashanah talk about bagaimana Tuhan mau kita bangun dari tidur kita. About when, how we are awakened from our slumber. Kenapa kita harus bangun dari tidur kita? Why we need to awaken from our slumber? Karena kebanyakan orang pastinya nina bobo dengan zona nyaman. Because people mostly feel asleep in comfort zone. Dan jarang mau merefleksikan diri. They seldom do contemplation, self-contemplation. Oleh karena itu teman-teman. Therefore, our dear friends. 5785 kali ini. 5785
this year, jangan kalian lakukan seperti yang dahulu kalian lakukan. do not do what you always do in the previous year Pada saat merayakan Rosh Hashanah. during the Rosh Hashanah celebration. Namun mulai dari momen saat ini, But from this very moment, lakukanlah pembaharuan akal budimu. do a renewal of your mind. Berubahlah dalam cara berpikirmu. Transform in the way of your thinking. Untuk apa? For what reason? Pastinya adalah untuk kalian benar-benar mengerti apa yang Tuhan mau dari hidup kalian. For you to understand what exactly God wants upon your life. Karena banyak orang pada saat Rosh Hashanah hanya mencari pesan apa yang akan Tuhan kerjakan dan apa yang akan terjadi. Because mostly people during Rosh Hashanah only seek for God message about what God is going to do and what will happen during this year. Kalau kita hanya berpikir seperti itu, bukankah ibaratnya kita hanya sama seperti orang-orang dunia? If we have this kind of mindset, what differs us from the people from the world? Orang dunia juga mencari pesan itu kan. Because many people of the world, they also seek for message. Coba kita lihat pada kenyataan pada saat tahun-tahun baru secara umum. Let us compare with New Year's in general. New Year's celebration in general. Kita bisa menemukan bahwa mereka juga mencari. Mereka datang ke para tukang-tukang ramal. Mereka minta petunjuk tahun ini akan ada kejadian apa, tahun ini seperti apa. They will come and seek forth the fortune teller or religious leader just for seeking for message what will happen in this year. Jadi teman-teman, kali ini mari kita lakukan perubahan ini. So friends, for this time, let us do the changes. Let us be transformed. Yang paling utama adalah pastikan dirimu. The first thing that you have to do is to make sure about yourself. Untuk terus mengingat yang namanya darah Kristus. For you to keep on remembering about the blood of Christ. Itulah sebabnya Rosh Hashanah itu disusun dengan sebelumnya ada Teshuvah dan sesudahnya itu adalah puasa dan hari raya pendamaian. This is why before Rosh Hashanah there is the Teshuvah, and after Rosh Hashanah there is atonement day or Yom Kippur. Sehingga kita harus pastikan diri kita untuk memahami makna ini. Therefore, make sure to understand this message or the meaning of this message. Jadi pastikan dirimu sudah bangun. So make sure you are awakened. Pastikan rohmu tidak tertidur. Make sure your spirit is not fall asleep. Apalagi mengingat tentang ayat perayaan Rosh Hashanah ini dipertuang 2 kali. Especially when we refer to the verses upon Rosh Hashanah, it is mentioned 2 times. Ada di Imamat dan di Bilangan. It is in Numbers and Leviticus. Hal ini berarti this means bahwa pesan tentang perayaan-perayaan tentang agenda Tuhan ini sangatlah penting untuk kita perhatikan. The message of God's agenda or God timeline is really important to be reflected. Jadi teman-teman, so our dear friends, pastikan kalian benar-benar mengerti bahwa ada yang namanya tentang penebusan Kristus. Tangkap baik-baik pesan ini. So make sure you really catch this message or get this message that you need to remember there is a atonement or sacrifice of the body of Christ. Kenapa hal itu sangat penting? Why this is very important? Karena tertulis dalam firman Tuhan. It is written in the Bible. Saya bacakan. Itu kita bisa menemukan yang pertama adalah dalam Roma 5 ayat 15. We can find it in Rome 5 verse 15. Okay, wait. Romans 5 verse 15. Tetapi karunia Allah tidaklah sama dengan pelanggaran Adam. Sebab jika pelanggaran satu orang telah jatuh semua di dalam kuasa maut,
Jauh lebih besar lagi kasih karunia Allah dan karunia-Nya yang dilimpahkan atas semua orang karena satu orang, yaitu Kristus. Okay, but the free gift of God is not like the trespass, because the gift of grace overwhelmed the fall of man. For if many died by one man's trespass, or Adam's sin, much more abundantly did God's grace and the gift that comes by the grace of the one man, Jesus Christ, overflow to benefit many. Jadi teman-teman kita bisa melihat pada masa Adam, So we can see during Adam's time, manusia itu kehilangan kemuliaan Allah karena jatuh di dalam dosa. man's lost their glory because they fall into sin. Kita harus sadar We need to realize, we need to be alert bahwa manusia itu sebenarnya diciptakan segambar dengan serupa Tuhan. that that man is created by God within His image And likeness. Sehingga Therefore, seharusnya dengan gambar dan rupa Tuhan itu jadi tempat yang paling bagus untuk roh Tuhan bisa bernaung. by having God's image and likeness, it is the perfect container or perfect vessel for the Holy Spirit to work. Dan dikatakan juga bahwa Tuhan menghembuskan nafas hidupnya kepada Adam. It is also written that God gave His breath upon Adam. Hal ini berarti This means, hey, the year of the mouth, isn't it? The year of mouth. Oh, itu mulut, itu nafas. Oh yeah, mouth and breath. Jadi teman-teman kita harus menyadari dengan sangat bahwa sesungguhnya So we need to realize and fully realize ketika kita memasuki era 5785 ini, when we enter the era of 5785, sesungguhnya kita sedang memasuki kembali musim penciptaannya Tuhan. We are entering again or re-enter the season of creation. Jadi kita harus melihat dengan lebih luas lagi, dengan khususnya secara spesifik tentang kisah penciptaannya Adam. We need to see further, even more specifically, on the creation of Adam. Kita harus paham di sini teman-teman. Kalau teman-teman mau berkata bahwa saya mau tahu PH ini berbicara tentang apa, jadi mari kita melihat tadi pada masa penciptaan. If you want to know what the message of PH, you need to seek and you need to go through the season of or moment of creation. Bahwa sesungguhnya, therefore, kejatuhan manusia, the fall of man, membuat manusia makes man menjadi bejana yang rusak bagi Tuhan. Become a broken vessel to the Lord. Dia tidak lagi sempurna, dia tidak lagi yang namanya serupa dan segambar dengan Tuhan. He is no longer perfect. He is no longer aligned with God's will. Dan bahkan kehilangan roh Allah. Even he lost the Spirit of God. Jadi kita harus pahami ini. We need to understand about this. Jadi teman-teman. So, dear friends, tertulis pada ayat 17 ini. It is written in the verse 17. Bahwa sesungguhnya that therefore ada kasih karunia yang berlimpah. There is abundance of grace dan anugerah kebenaran and the mercy and the favor of truth yang dimanakan hidup dan berkuasa bagi manusia, which is alive and I forgot the word, alive and have authority upon all human melalui pribadi Tuhan Yesus, through the person of Jesus Christ.
Ini sangat menarik, bukan? And this is interesting, isn't it? Bahwa sesungguhnya PH ternyata terkait bagaimana Tuhan Yesus datang, dia memberikan kasih karunia pertama, yaitu manusia diampuni dari dosanya. That PH connected to the Christ that comes and give the first grace that man is being saved or atoned from their sin. Lalu dia setelah mendapatkan pengampunan, manusia itu kembali dibentuk kembali, dimurnikan kembali untuk selaras dengan kerajaan Allah. So after being forgiven, human or man is being rearranged, recreate, reshape as the way God create him for the first time. Dan bagaimana kemuliaan Allah akan dikembalikan di dalam dirinya. And the glory of God is being returned to him. Jadi teman-teman, so friends, ini sangat menarik. This is interesting. Jadi PH ternyata berkait dengan yang namanya penciptaan. So PH is related and connected with creation. Dan bagaimana tujuan Kristus datang untuk memulihkan penciptaan yang rusak ini. And the reason why Jesus came is to restore the creation as being broken. Dan kalau kita mau lihat lagi ya. And when we want to seek again, sekali lagi kita coba perhatikan. Let us pay attention to this thing. Pada Kejadian 1. In the Genesis 1, dikatakan bahwa Tuhan itu berfirman, maka Tuhan berfirman, jadilah terang, maka terang itu jadi. When God speak and things is created. Tuhan berfirman terang, maka terang itu jadi. Oh, sorry, I forgot the word. When God speak light, the light is created. Dan hal yang lainnya juga sama. And also the rest of the creation that God have made. Jadi Rasul Yohanes menulis. So John write bahwa semuanya itu karena firman, dan tanpa firman itu tidak akan terjadi, tidak akan tercipta. So everything is created, everything happens because of the word of God. Without the word of God, nothing will happen. Dan ini kan berbicara P, mulut. And this talks about P or mouth. Bagaimana mulut Tuhan mengucapkan firman. How the mouth of God, the mouth of the Lord, speak His words. Lalu kita bisa lihat kembali ketika Dia menciptakan manusia. And then we try to look up again how God created human being. Kalau kita lihat di ayat ke-26, Genesis, isn't it? Yeah. When we see Genesis 1 verse 26, kita akan menemukan, we can find out bahwa di sana tertulis, it is written, ada namanya sidang ilahi yang dilakukan, dan ada kata baiklah kita. There is a holy divine council. Yeah, divine council. I'm sorry, just forgot the divine council. And it is said that let us. Hal ini berarti bahwa sesungguhnya ada percakapan dan firman juga keluar dari Tuhan. This means that there is a word that came from God's mouth. Kadang-kadang, baiklah kita menciptakan manusia segambar dan serupa kita. Let us create man according to our image and likeness. Okay. Jadi, sudah menangkap bahwa ternyata terkait dengan mulut itu pada waktu manusia diciptakan. So, you get it, then through mouth, through God's mouth, that human is created. Untuk jadi segambar dan serupa dengan dirinya. To become God's image and God's likeness. Lalu manusia itu dibentuk dengan tangan Tuhan sendiri. And God formed human with His own hands. Dibentuknya manusia lalu dihembuskan nafasnya. When God mold human with His own hands and God give him His breath. Bukankah ini adalah hay? Isn't it become hay? Hay salah satu maknanya adalah nafas. Hay also means breath. Jadi bagaimana nafas Allah yang mengalir. How God breath flow. Jadi teman-teman. So friends, di musim yang baru ini,
In this season, is it new season, kita harus memperhatikan we need to pay attention bagaimana mulut kita how our mouth memperkatakan firman, speaking the word of God, dan itu akan menjadi kenyataan. and that would become reality. Dan bagaimana firman yang kita ucapkan itu And how the word of God that we spoke of akan memberikan dampak yang nyata. will bring impact, the real impact upon this world. Dan ini terkait dengan penciptaan semua kan? And it is related with creation, right? Jadi seperti yang dikatakan firman, As what the word of God has written, bahwa hidup manusia ditentukan dikatakan bahwa hidup mati orang ditentukan oleh perkataannya. Barang siapa suka mengemakannya, hidup mati orang ditentukan oleh lidahnya. Barang siapa suka mengemakannya, ia akan memakan buahnya. So the life of death of human being based on his tongue, and whoever glorifies about it, he will reap and eat the fruit. Jadi kita harus benar-benar simak ini. Therefore, we need to seek further attention. Mulut kita ini perlu dikontrol oleh Kristus. We need to let Christ control our mouth. Dengan apa? How we do that? Dikatakan dalam firman Tuhan, renungkanlah itu dan perkatakanlah itu siang dan malam. Di dalam Yosua 1 ayat yang ke-8. In Joshua 1 verse 8, it says that let us meditate upon the word day and night, dan berkatakan and speak about it. Jadi sangat penting sekali. So it is very important. Lebih lagi dalam Roma 5 tadi, there are also furthermore in Romans 5, pada ayat yang ke-20, in the verse 20, dikatakan bahwa tetapi hukum Taurat ditambahkan. It is said, Tapi hukum Taurat ditambahkan supaya pelanggaran menjadi semakin banyak, dan di mana dosa bertambah banyak, di sana kasih karunia menjadi berlimpah-limpah. But the law came to increase and expand, in brackets, the awareness of the trespass by defining and unmasking sin. But where sin increased, God's remarkable, glorious gift of grace, His unmerited favor, has surpasses it and increased all the more. Kita bisa perhatikan ayat ini dengan seksama. We need to pay attention to this verse. Bahwa sesungguhnya, therefore, dunia yang makin jahat ini, the world that become even more wicked, dunia yang semakin tidak karu-karuan ini, the world become more chaotic and evil, dan dunia di mana dosanya semakin banyak ini, the world where sin is getting abundant, akan ada kasih karunia yang berlimpah-limpah. There will be abundant grace that surpasses it. Ada amin teman-teman semua? Is there any amen, brothers and sisters? Ada kasih karunia yang berlimpah bagi hidupmu dan hidupku. There is abundance of grace upon your life and my life. Kenapa? Why? Karena ada Yesus di sana. Because Jesus is there. Jadi kalau kita memperhatikan Rosh Hashanah dengan tepat, when we pay attention or we seek Rosh Hashanah, khususnya di tahun PH ini, especially in the year of PH, di mana kita mengerti, where we understand bahwa ternyata PH sebelum PH dan sebelum Rosh Hashanah dan sesudah Rosh Hashanah, what happened before and after Rosh Hashanah adalah tentang darah Yesus, is related with the blood of Christ, dan mereka butuh tuntunan Sang Tuhan untuk mengalami atau untuk tahu jalan-jalan hidupnya. And they need God guidance upon their path, their life paths. Maka hal ini juga kita harus perhatikan. Therefore, the same thing, we need to pay attention. Kalau orang Yahudi, if Jewish, melakukannya hanya dengan perbuatan fisik, if the Jews only do physically, kita yang telah menerima anugerah keselamatan dalam Kristus Yesus,
Especially us that already receive the salvation and the favor of from Jesus Christ, bukankah akan lebih indah supposed to do it even more beautifully, isn't it? dan merayakan perayaan yang mengerti hal ini dengan benar. And we celebrate the season with deep understanding. Bahwa perayaan ini sebenarnya kita lagi merayakan kasih karunia Tuhan yang berlimpah dalam hidup kita. Because when we celebrate this, we celebrate the unmerited favor, abundance of favor that happened upon us. Karena ini musimnya. Because this is the season. Berarti hal ini harus jadi konsentrasi utama kita. So, this should be our priority. Tadi saya singgung bahwa ini terkait dengan Tuhan Yesus dan bagaimana sangat penting bagi setiap kita untuk mengingat penebusan ini dan tentang Kristus, betul? So I just mentioned that this is related with Christ and His salvation as His atonement, right? Kalau kita lihat dalam Yohanes 1, when we see on John 1, bahwa Kristus itu adalah firman Allah itu sendiri. And Christ is the Word of God Himself. Dan firman itu menjadi manusia. And the Word become flesh. Untuk apa? Untuk Dia membalikan kemuliaannya itu kepada kita. In order to bring back the glory towards us. Kalau kita perhatikan Yohanes 1 ayat 16. And if we pay attention to John 1 verse 16. Dikatakan karena dari kepenuhannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Wait, I just John 1 verse 16, right? Yeah. Okay, wait. Okay. So let me read John 1 verse 16. For out of His fullness, the superabundance of His grace and truth, we have all received grace upon grace, or spiritual blessings upon spiritual blessings, favor upon favor, and gift happen upon gift. Jadi, teman-teman semua, therefore, dear friends, brothers and sisters, ini di highlight kita di musim ini. Let's highlight this in this season. Bahwa ada kepenuhan Kristus. Therefore, there is a fullness of Christ. Maka kita akan menerima kasih karunia demi kasih karunia. We will receive grace upon grace. Artinya kita sebagai bejananya Tuhan. It means that we as His vessel, kita benar mengalami pemulihan. We receive or experience restoration. Dan bagaimana Kristus itu di dalam kita dan kita di dalam Kristus. We experience, inside Christ and Christ is within us. Kalau dalam bahasa Jawanya Manunggali Gusti. In Japanese we call it Manunggali Gusti. Artinya benar menjadi satu dan tak terpisahkan. It means become one and inseparable. Seperti air dalam botol. Like water inside a bowl. Itu tidak mungkin terpisahkan kecuali dikeluarin, kan? We cannot separate water with the bottle if we put it inside unless if we put it out. Sehingga hal ini bermakna bahwa therefore it means kalau kita mengizinkan diri kita, if we allow ourselves untuk Tuhan Yesus masuk ke dalam diri kita, for God entering our life dan mengontrol seluruh hidup kita, and take control all aspect of our life. Dia menjadi pilotnya. He become the pilot. Dia yang mengemudikannya. He become the driver. Dia mengarahkannya. He become the navigator. Disitulah kasih karunia demi kasih karunia akan terjadi. Therefore, favor upon favor will happen. Artinya ini berbicara tentang bagaimana kita belajar taat. It means that we learn to obey. Jadi PH juga bermakna ketaatan. Therefore, PH also means obedience. Jadi teman-teman, ada kasih karunia demi kasih karunia. There is favor upon favor. Tapi butuh yang namanya mengalami kepenuhan Kristus. But we need the fullness of Christ. Dan kalau ini semua kita alami,
And if we experience and go through this, maka kita akan melihat we can see bahwa Tuhan akan memulihkan tahun-tahunmu yang hilang. that God will restore the lost years of your life. Dia akan memulihkan segala situasi dan kondisi dalam hidupmu. He will restore and revive all situation and condition upon your life. Ini adalah musimnya. And this is the year, this is the season. Namun, However, iblis tidak tinggal diam. devil and Satan will not stay idle. Mereka sedang bergerak dengan sangat kencang. They also move forward in the full speed. Mereka sedang menyerang segala halnya. They attack all aspect of our life. Jadi pastikan dirimu. Therefore make sure yourself Bangun. awake. Seperti makna Rosh Hashanah. As the meaning of Rosh Hashanah, Di mana shofar dibunyikan. when the shofar is blown, Tanda Tuhan Yesus datang. it is a sign of the coming of Christ. Karena orang yang bangun yang akan naik ke surga. Because only people who are waking up that goes to heaven. Dan yang telah siap sedia juga itulah mereka yang akan terangkat nanti. That those who are prepared also being raptured to heaven. Jadi ini berbicara tentang bagaimana dirimu. Therefore, this is talk about how yourself mengalami perubahan yang signifikan. Experience significant transformation. Dan juga mengizinkan Roh Allah berhembus dalam hidupmu. And allowing the breath of God and the Spirit of God flow upon your life. Salah satu ayat terakhir. The last verse that we are going to see. Kita akan menyaksikan sesuatu hal yang sangat menarik dari kitab Yehezkiel. We are going to see and find out something interesting in the book of Yehezkiel. Ini sering diperkatakan. This is always being mentioned. Ini selalu diucapkan. And always being spoken. Yaitu mengenai tulang-tulang kering yang dibangkitkan. Always being declared that dry bones is being risen up. Kalau kita lihat Yehezkiel 37 ayat 4. If we see Yehezkiel 37 verse 4. Dikatakan bahwa lalu firman-Nya kepadaku, bernubuatlah mengenai tulang-tulang ini dan katakanlah kepadanya, hai tulang-tulang kering, dengarlah firman Tuhan. Okay. Again he said to me, prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Lalu perhatikan ayat 5. And pay attention to the next verse. Beginilah firman Tuhan Allah kepada tulang-tulang ini. Thus says the Lord God Elohim to these bones. Aku memberi nafas hidup di dalammu supaya kamu hidup kembali. Behold, I will make breath enter you so that you may come to life. Di ayat yang ke-6-nya. And verse 6. Aku akan memberikan ulat-ulat kepadamu dan menumbuhkan daging kepadamu. I will put sinews on you, make flesh grow back on you. Cover you with Aku akan menutupi kamu dengan kulit dan memberikan kamu nafas hidup supaya kamu hidup kembali. Cover you with skin and I will put breath in you so that you may come alive. Dan kamu akan mengetahui bahwa akulah Tuhan. And you will know that I am the Lord. Teman-teman, ayat ini adalah ayatnya PH. And this verse, brother and sister, is the verse of PH. Karena kalau kalian lihat di ayat yang keempat. And because when we see the verse 4. Dan pendahuluan di ayat yang kelima. And also continued with verse 5. Dikatakan beginilah firman Tuhan. It is mentioned, this is thus the Lord says. Artinya ada perkataan Tuhan yang keluar. It means that there is words from God coming out. Dan nubuatan juga terkait dengan perkataan Tuhan. Prophecy is also related with words. Jadi teman-teman, dengan ada perkataan Tuhan ini. Therefore, brothers and sisters, with the word of God being spoken, akan memberikan dampak yang besar. Will bring impact.
great impact. Seperti yang tertulis dalam Yesaya 55 ayat 11. As it is written in Isaiah 55 verse 11. Bahwa firman Tuhan itu tidak akan kembali sia-sia, namun ia akan melaksanakan apa yang diperintahkan Tuhan kepadanya. That the word of God will come in vain, but it will continue, it will run, it will do what the word has said. Jadi firman itu akan membawa apa yang dikatakan Tuhan untuk jadi kenyataan. Therefore, the word of God will bring what the God has said into a reality. Masalahnya ketika realitimu kondisinya adalah kematian. And this is the thing. When your reality is death, ketika realitasmu itu berbicara tentang namanya kesusahan, kesedihan, dan sepertinya tidak ada harapan. And yet, when your reality speak upon heaviness, sadness, and without any hope, maka perkatakanlah Yeskiel 37 ini. And therefore, speak forth Isaiah 37. Bernubuatlah. Prophesy. Sampaikanlah firman Tuhan itu. Deliver the word of God. Yang uniknya di ayat yang keempat. And the unique thing in verse 4. Dalam kalimatnya dikatakan, dengarlah firman Tuhan. In the sentence it is written, listen to the word the Lord has said. Pastikan ketika engkau berbicara kepada seseorang atau suatu situasi, make sure when you speak upon someone and upon one situation, perkataan, hey, dengarkanlah firman Tuhan. Make sure you say, listen to the word of God. Karena dengan mendengarkan firman Tuhan itu, because only when you listen to the word of God, akan berikan kehidupan. It will give life. Lalu yang kedua, the second thing, di ayat yang kelima, in verse 5, juga diawali yang tadi saya sampaikan, diawali dengan berfirmanlah Tuhan. It is beginning. It begins with the Lord has said. Namun yang menariknya, but one interesting thing is, aku memberikan nafas hidup di dalammu. God said that I will give you the breath of life in your life, supaya kamu hidup kembali. So therefore you will come back to life. Maka poin selanjutnya, so the next point is, pastikan kalian berkata kehidupan dan nafas Allah mengalir. Make sure you say that the life and the breath of God flow. Dan katakan bahwa ada nafas Allah yang membuatnya hidup kembali. And say that there is the breath of God that makes you bring to life. Yang berkata bisnismu sedang goyang, bisnismu sedang diambang kebangkrutan. That when you say that when your business is wobbly or turbulence, and even in the brink of bankruptcy, perkatakanlah kepada bisnismu. Speak to your businesses. Dengarkanlah firman Tuhan. Listen to the word of God. Ada nafas Allah dalam bisnismu. There is the breath of God in your business. Dan bisnismu akan hidup kembali. And your business will bring to life, will come forth to life. Bahkan kalau kita lihat lagi di ayat yang ke-6. And then when we continue to the next verse, verse 6. Ada detail yang harus diperkatakan. There will be details that you have to speak. Untuk tulang hidup. To make the dry bone alive. Ternyata bukan hanya perkataan Tuhan dan juga nafas doang loh. They're not only speak about the word of God and the breath of God. Tapi juga ada detail. But there is also details. Seperti urat. Like nerves. Lalu ada daging. And there are also flesh. Ada kulit. Also skin. Ditekankan lagi hidup, nafas hidup. And also re-mention again, emphasize again, the breath of life. Jadi, therefore, ketika kalian memperkatakan perkataan ini, when you speak these words, jangan lupa detailnya. Don't forget to detail. Biasanya orang cuma secara global, aku berkata bahwa bisnisku hidup kembali dalam nama Yesus. Aku berkata ini akan berhasil dalam nama Yesus. So most people only say, I will speak, my business will come to life in the name of Jesus.
I will speak, this will happen in the name of Jesus. Tapi kalau kita perhatikan ayat ini, But when we pay attention in this verse, to this verse, artinya kita butuh sesuatu yang detail. we need detailed things. Kalau bisnismu ada masalah, When your business have problem, masalahnya di mana? what is the problem lies on, Dan masalahnya tentang apa? and what the problem is all about. Jadi perkatakan dengan detail. So say it in detail. Kalau kamu sakit, When you experience sickness, perkatakan dengan detail. say it in detail. Sakitnya apa? What kind of sickness do you Sakitnya ada di experience, mana? and where the sickness lies? Dan perkatakan bahwa jenis penyakit itu, nama penyakitnya apa, bakterinya apa. Make sure you mention the name of the sickness, the name of the disease, even the name of the virus and bacteria. Perkatakan semuanya. Say it all in details. Dan perkataan ada nafas Allah yang menyembuhkan, ada darah Yesus menyembuhkan, ada bilur Yesus yang menyembuhkan. And then speak and make declaration, there is the breath of God that will heal. There is the life of God that will heal. There is the stripes of the wound of God that will heal. Ini semua harus kita pahami. And all of this we need to understand. Karena kita ini diciptakan segambar dan serupa Tuhan. Because we are created as as His image and His likeness. Artinya, it means kalau Tuhan berfirman, when God speaks, dan Tuhan membuskan nafas, when God blows His breath, itu pasti terjadi dan memberikan kehidupan. It will happen and it will bring life. Maka kita, and so therefore we, ketika kita juga berkata dengan firman Tuhan, when we also speak with the word of God, dan ketika kita menghembuskan nafas Tuhan, and when we blow the breath of God, atau mengizinkan Roh Kudus bekerja, or allow God, Holy Spirit to work, maka mujizat dan kesembuhan itu akan terjadi. Therefore, miracles and healing will happen. Amin, teman-teman semua. Amen, brothers and sisters. So, sekarang di malam ini, di malam Rosh Hashanah, saya pasti tidak akan berlama-lama karena saya tahu pasti banyak ya teman-teman yang akan melakukan masa-masa doa secara pribadi. So, therefore, brothers and sisters, in this evening, in this Rosh Hashanah moment, I will not speak further because I know that you are going to have your private time with the Lord and to pray privately with the Lord. Bagi teman-teman yang ingin rindu mengetahui lebih dalam lagi tentang pesan bagi Rosh Hashanah ini, for those who are encouraged and willing to receive more message about Rosh Hashanah, saya undang untuk mengikuti perayaan Rosh Hashanah-nya Home. I will invite you to join Home Rosh Hashanah celebration yang akan dilakukan pada tanggal 6 Oktober nanti. That will be held in 6 of October. Dan kalau teman-teman ingin daftar, silahkan registrasi lewat media sosial kami ini. And if you want to register, please register in our social media. Space terbatas ya. Because the space is very limited. Karena akan banyak pesan yang sangat-sangat dalam yang akan dibagikan. Because there will be message that is really deep that will be given. Dan satu hal lagi. And one more thing. Dari Rosh Hashanah kita akan berjalan pada Yom Kippur dan kepada Sukkot. From Rosh Hashanah we will further go to Yom Kippur and eventually to Sukkot. Artinya ini rangkaian yang tidak bisa dipisahkan. And it means that this is an unending, an inseparable chain. Ketika dua perayaan sudah digenapi oleh Tuhan Yesus, when the two event or celebration is being fulfilled by Christ, dua perayaan besar ya. The main event, the big event. Yang pertama adalah Paskah. The first one is Pesach or Passover. Yang kedua adalah perayaan namanya perayaan Pentakosta.
And the second one is the Pentecost. Dan perayaan yang besar yang ketiga nih, And the next big event is itu adalah Sukkot. Sukkot. Apa yang akan terjadi? What will happen in Sukkot? Banyak orang percaya, Many believers, khususnya dari kalangan Mesianik, especially from Messianic, bahwa Tuhan Yesus akan datang kembali pada saat perayaan Sukkot. believe that Lord Jesus will come again on the festivities or the celebration of Sukkot. Jadi siapkan dirimu, So prepare yourself pakai makna Rosh Hashanah ini and use the meaning of Rosh Hashanah untuk kamu bangun. to make you fully awake. Bangun dan sadar Awake and realize. bahwa musuhmu berkeliling. Awake and alert that your enemy is circling you, Menanti saat yang tepat waiting for the right moment. dan mereka mengaum untuk mencari mangsa. They roar and finding the victims. Namun kita harus selalu ingat juga, But we also need to remember ada kasih karunia demi kasih karunia. there will be grace upon grace, favor upon favor. Ada Tuhan Yesus yang di dalam kita There is Jesus within us yang membuat kita mengalami kemenangan demi kemenangan. that will make us experience victory upon victory. Yang membuat kita mengalami mujizat demi mujizat. That will make us experience miracles upon miracles. Jadi semangat Therefore, keep your spirit up dan excited buat musim yang baru ini guys. and become excited for this new season, everyone. Karena saya sendiri sangat excited loh. Because I myself is very excited. Ya, mari saya lepaskan berkat imam bagi setiap teman-teman semua. So let me release blessings upon all of you. Silakan teman-teman semua siapkan hatimu dan angkat kedua tanganmu. Prepare your heart and raise your hand. Yevareha Adonai feis mereha, Yaer Adonai panaf eleha, Pihuneha, Isha Adonai panaf eleha, Peyashim leha, Shalom. Di dalam nama Yeshua HaMashiach, In the name of Yeshua HaMashiach, setiap berkat imam ini every blessings of the priest terjadi atas hidupmu. be abundant upon your life. Dan saatnya saya perkatakan, And today I speak up. saya deklarasikan I declare bahwa hidupmu that your life akan mulai mengalami kepenuhan Tuhan. will begin to experience abundance of God. Dan kamu akan mulai And you will begin mengecap to taste, dan menikmati to enjoy kasih karunia a grace demi kasih karunia. upon grace. Kalian akan mulai And all of you will begin melihat to see posisimu your position di dalam Tuhan. within God. Dan ada otoritas And there will be authority dan kuasa and power di dalam dirimu yang bekerja. within yourself that will work and they will run. Dan mulai dari musim ini, That begin or starting for this season, kalian mulai berjalan menuju destiny. and you will begin to walk into your destiny. Dan ada penebusan atas waktu-waktumu yang hilang. There will be atonement and redemption upon your lost years. Dan musim-musimmu yang hilang, And the lost season of yours that is being missing or lost, atau segala apapun yang hilang dari hidupmu, and everything that being lost in your life mulai direstorasi secara total will become fully restored di dalam musim ini. in this season. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In the name of Yeshua HaMashiach, our Lord. Amin. Amen. Oke teman-teman semua, thank you so much guys. See you hari Minggu. Sampai ketemu hari Minggu. Bye-bye semua. See you. God bless you. Yeah, God bless you and see you on Sunday. Thank you very much. Terima kasih banyak.